Benim gruptan değil ha. Çünkü uyardım. Nereye, Hatta videoya alayım uyardıklarım. nereye kadar gidiyorduk ki? Ama yüzüne geliyor. Eyvah. Siz ne yaptınız öyle ya? Kar balkonları var. Vallahi her zaman. Lan milleti çekerken kendiniz işte. Hazır mısınız gençlik? Murat gideceksin aşağı. Tamam. Böyle çökersin işte. Şu an yanılıyormuş. Hoppala. Kendine güvenmeyen geldi. Arkadan suda. Hiç acele, hiç acele. Oralarda bir şey yok. Orada sıkıntı yok. Yan masa yanıyor. Ya. Öyle basın değil mi? Düz basar aynen. Yan basarsan bir şey olmaz. Düz basarsan gider. Evet, bir kurtarıcı da burada. Olmaz. Son eli atmak için buradayım. Aynen abi, Allah razı olsun. Güven vermen yeterli. Tamam dostum, teşekkürler. Evet, herkes geçti. Ne oturacağız ki? Selamünaleyküm. Geçiyoruz mu karşıya?